naimbag nga malemtay amin apo. Siak ni Christine Joy F. Gueco, 23 years old, agnana edak iti barangay Sevilla, Santa Cruz, Ilocos Sur. Anak dalito ken Jovelyn Gueco. Ket siak, ti may kadua kada kami alimang kakabsat. Iti panagsaok, iti sangwanan yu ita nga gundaway, ket may isa nga naisang sangayan nga oportunidad, may isa nga bendisyon. Inturong ti apo nga siak tinanumo nga anak, kabsat ken gayem yu, ibingay ko ti kapanpanunutak, may panggep iti bugas, wenno mensahe iti may kalima nga balikas ni Apo Jesus, ijay Cruz, mawawak. Ket anyan tapag iso, ken may kanatad iti sitwasyon ko iti agdama daytoy abalikas. Idi July 2019, nag-enrollak iti kurso nga Bachelor in Elementary Education ijay Ilocos Sur Polytechnic State College, Tagudin Campus. Iti uneg ti upat nga tawen, ingagar ko iti nagbasa, numan pa'y narigat ti panagbiag ni. Nipapang ko ket mekaniko ti dump truck, iji Candon, Ilocos Sur. Ken ni mamang ko ket cashier, ken tagaluto ijay Sevilla Grill. May isa apanganan dito ay Sevilla, Santa Cruz, Ilocos Sur. Iti sweldo da na dadumaket, kurang pay para itinaldaw-aldaw ken para ti panagbasa mi nga kakabsat. Tasyak, ket adda akon ti kolehiyo, ken ti dua nga ading ko, ket agbasbasa met. Dito'y Our Lady of Guadalupe Academy, Sevilla. Adda pa'y nga ng parigat, ididinteng ti pandemya, COVID-19. Iti mode of learning miket from face-to-face, nagbalin laengen nga online ken modular learning. Gapu ta makita nga narigat ti biag, ijay kon napanunot nga agbalin nga working student. Nag-tutor na ti ubing elementarya, ken inpadas ko pa iti nag-tutor iti high school student. Uray pa saan ang familiar iti lesson da, ket intry ko latta nga inadal pa'y nga muna sakbay ko iti tutor kanya na. Naglako ak na duma-duma, kas mansanas, kalamansi, karabasa. Nag-part-time job na akas cashier iti Sevilla Grill, dito ay Sevilla, Santa Cruz, Ilocos Sur. Kaya nagtrabaho na iti Special Program for Employment of Student, iti July aging gana August 2022. Programa nga in-offer iti munisipyo dito ay Ilitayo, Santa Cruz, Ilocos Sur, para kadagiti estudyante. Iti daytoy nga panagtrabaho ket dakkel nga tulong kanyak tapno daw sa rek para iti panag-eskwela. Ken kinayat ko iti nagtrabaho uray sabsabay ti online learning ken panagubra ti modules ko. Gamin saan ko kahit nga marigatan, damama ken papa nga mangpabasa kanya. Nupay kasta, inkarigatan latta dagiti naganak mi iti pinagbasadak. Ingana nakatupusak iti kolehiyo idilaing August 10, 2023. Kalpasan ti graduation day mi, dagos nga tinawagan nak ni Ma'am Joanne Liado, owner ti Zakira Magurutai Authentic Japanese Restaurant, St. Croix Physical Therapy Clinic, ken Palm Tree Trading ditoy Sevilla, Santa Cruz, Ilocos Sur. Idi timawag isuna, inbaganan nga agwork nak akas personal secretary na ket dagos nak metten nga nang rugiak iti trabaho kalpasan ti graduation day ko. November 2023, nag-enroll na iti Review Center, Carl Balita Review Center, Candon Branch. Para iti panag-review, iti inak panag-exam, iti licensure examination for professional teacher. Imbag laengen ta every weekend laeng ti panag-review mi, iso nga intultuloy ko latta ti nagtrabaho akas secretary. Ket last December 2023, nagpakada akon ken ni Ma'am Joanne nga umikat na kon iti trabaho
Gapot takayat kon ko maiti ag-focus, iti pa nag-review, ngem bayat ti pa nagikat ko, iti trabaho akas sekretary. Last January 2024, manulang nga aldaw nga awan ti trabaho ket timawag kanyak ti principal tinanumo nga alma mater ko, Sevilla Elementary School, ket kinuna ni ma'am nga ala endak akas admin aid ti eskwela. Iti mano nga minuto, pinanunot ko no anya ti isungbat ko, ket ditan nga dinamag ko ti bagi. Kayak nga ta. Umadanin ti exam mi ket sa anak pay nga nakareview na sayaat. Ngem nupay kasta nagwennak ken ni ma'am principal. Gamin may isang arapaap ko ti biag, ti makapagtrabaho ti uneg ti eskwela, saan man laing akas maestra tatta, ngem nam na maek asapay la kumata madanon ti aldaw, ngagbalinak to a maestra. Ket ti aldaw garud nga timawag ni ma'am, ket isumet laeng ti aldaw ti innak pa nagperma iti kontrata, akas admin aid ti eskwela. Intultuloy ko tinagtrabaho every weekdays, ken nagre-review nak every weekend, ijay review center nga nag-enroll ak. Ingana idilaeng napan nga Domingo, March 17, 2024, may saa kadagiti rinibo nga nagtest iti licensure examination for professional teachers, ijay Ilocos Sur Polytechnic State College, Main Campus, Candon, Ilocos Sur. Kabayatan ti pa nag-exam ko, ket sobra narigatan nak, ngem nupay kasta, amok nga sa anak binabayan ti Apo, isu nga nalpas ko na sungbatan aming nga questions, iti dayta nga exam ko. Ket ita, ururaye kun, ti resulta dayta nga exam min. Ket sapay ko matapoy ramandak Apo dita kararagyo ta. Sapay ko mata makapasaak ti licensure examination for professional teachers. Ni Apo Jesus, inpukaw na ti mawawak. Mabalin nga ibaga tayo ti mawaw ti hustisya, ayat panangipateg, tainted na ti buong nga biyag na. Ngem ti daduma, awan man la ti panangilalat at ada ijay nga si bibitin iti krus. Para kanyak met, tatanga malem, si papakumbabaak ng mga yebkas iti mawawak. Iti dakkel nga parabor, ken bendisyon ti Diyos kanya. Mawaw, ken sinanamaak, nga sapay kumatamay sa tinagan ko, ijay listaan ti makapasa ti licensure examination for professional teachers into no May 2024. Tanu agbalay giak, ket mas matulungak ti pamilyak. Mawawak ang masubadan dagiti rigat ken sakripisyo dagiti naganak ko. No pagayatan ti Apo agyamanak. Ngem no saan pay baka ibagbagana nga aganusak. Ket sinanama ken agtalekak latta no anyaman ti pagayatan ni Apo para kanya. Agyamanak Apo.